Ka khleh niam ka por ka chwa kut, wei ki khleh niam ka man ki ki nongjop. Ki paralok parajor, kiwa wan sakhi ka niam Behdieñkhlam, la jngai la jan. Katu ka Behdieñkhlam yong i da por ka chwa kut. Tæ kyrpad hi ki lok ki jor wa u sñiawbha phi u yamih na ini i thaw, hachwa wa u maji u kai u kyrhau ya ki khon ki paid.